Jotono lamsogo tini haini hai vlog kwtal hinkhe tini ni vlog hinkhe to mela o bo mela o hinkhe yang sini yang mela ghor bai Sonamura kwnwi kwcharo no mela o mela ni mung hinkhe Botoli mela. Khe chwng tini finally Botoli mela o hai sopaijak. Khe haiya simi no chwng nugwi mankha ambulance se rasta o jam. Khe to norokno ang tini phunukgani puila simi paithak jora vlog no nai tongdi. Channel o kwtal hwnkhe channel o subscribe khlaidi. Jotono hambai Tiprasa I love you. Tabuk hinkhe to chwng gurte gurte hinkhe tabuk hinkhe yang mela phaising hai phaikha, yang mela ni ukuluk phaising, yang ukuluk hai mani hinkhe aswk khe khat alna showcase rok naithok naithok khe norok nugwi mankha na showcase kwtal rok naithok naithok khe norok bo Botoli mela jara jara haijak to nugwi mannai showcase naithok naithok jara haiya kobor to nugwi hano. Tabuk to hinkhe chwng biri se naidi, yang o se bwrwi bai chwla rok se malai tongo hinkhe guys, naidi tamo se sanai hino. Chini Tiprasa borok no yang wansa bo tongo. Khe yang biri se hinkhe chuwak rok bo nang hinkhe bai yang naidi oko bwrwi bai chwla mang se yang thango borok phaising ayang. Rasta rok tamo se sanai hino Tiprasa borok no. Yang ni simi yang tei khe, yang tei khe yang se hai tei pho. Haino ta wansa rok ba tamo se pher lai. Hinkhe norok nugwi mankha na guys, yang hinkhe yang bridge. Ar hinkhe yang naidi, yang hinkhe je main road, ayang bisingo hinkhe to osti khibidai. Khe yang twi tongya na, yang twi hinkhe bridge. Naidi yang twi khe yang twi hinkhe thang twi. Guys, hinkhe gurite gurite tabuk hai phaikha. Yang hai mani hinkhe naidi yang main road phaisingo se khe borok kwbangma yang. Khe yang naidi tini mokha rasta o se double double mang se jora mang se nugo guys. Single rok borok se nugya. Khe naitongdi norok borok no chaya khe punje paithak. Guys, hinkhe norok nugwi mankha na yang hinkhe osti rok twi no mwrwklai ma tongo, borokni bekereng kwthwi ya. Hinkhe norok nugwi mankha na yang o iro hinkhe achugwi ma tongnai phungai lagadi yang o hinkhe mela choli tongo. Borok bo bangmani aswk khe mar khe borok bangmani ang khe tini no puila thango o jaga mela o tabuk thangjakya waisa phano hinkhe aswk khe thangmani borok bangma bang guys. Gurite gurite hinkhe chwng tabuk phaijabaikha finally putala dogana. Khe norok nugwi mankha na aswk khe cute cute naithok naithok putala rok. Khe sabo nanai comment khe sanani ta pokdi. Hinkhe norokno phunugwi tongmani chwng chini vlog no bwswk jora twi norokno phunukmani. তোরা আবার এদিক দিয়ে ঢুকছো না? দ্বিতীয়টা দেখা যায়, আগে কইছে এদিক দিয়ে ঢুকতে। স্ক্যানারটা দাও। স্ক্যানার। Abo hinkhe guys, hinkhe yang chorki phaising haling paikha naidi, oro se aswk khe chwrai rok aswk khe naithok khe guri lai tongo, yang hinkhe to nugwi mankha, yang tei hinkhe tola nokhor tai hinkhe tini ni vlog to norok bai aswk jora twi no tongnai. Hinkhe oro voice khai ma rwkha ni karon hinkhe e jaga music lagjak tongo to hinkhe pore to YouTube copyright khlainai hinkhe copy. Guys, tabuk hinkhe nogo thangnai yang phaising hai ma se tamo khe wala lai tongkha norok nugwi mankha na. Se tamo se hinwi aswk mela rok se gurnani kirio guys. Khe tini vlog aswk jora twi no.